O channel wngkha borokni bagwi kaisa business sector se, kaisa business platform se. Bahai khe kaisa channel bo wngya wngya phano 10 lakh rang rwui puila chengra kha suppose. 1-2 bosor chengna bagwi tei 5-10 lakh investment khai khna. Kintu government engagement wngwi thangkha hwnkhe monthly no bo minimum 2 lakh 3 lakh khe bo government engagement mano. Kaisa channel bwswk khoros khaina bo 50,000 wngya khe 1 lakh kasa kasi phaio bini 2 thani 3 lakh, that means 50% bini income wngwi tongwi tongo. Bosor aswk bo income khai tongo, hwnkhe bosor bosor wanjwi channel tongo, 10 bosor kai thangkha, 15 bosor kai thangkha. Borokni naharmung bai chini naharmung o profession no samung khainai kisa pherlaio. Aboni bagwi chwngbo chwng emotionally eba dophani bagwi hwnwi samung khai phano chwngbo chini manthairokno mannani bagwi tabuk jora phai sokphaikha. Government ni engagement manani bagwi, government ni aggregation card manani bagwi, government ni je facilities tongmani rok manani bagwi chwngbo manani upojukto tongkha. Aboni bagwi abono sannani bagwi chwng saichung kwnwi wngwi sanya. Ang tabuk ang Ranjit, chini khorang ni chini editor wngwi channel tabuk 6 bosor running wngwi tongkha. Haste o, haste haphango kaham sinijakmung mankha. Ang government ni facilities nanani bagwi, ani saichungni bagwi aswk problem wngliya. Ba government engagement manani bagwi abo aswk problem wngliya. Ang sakbai kha aggregation card manani bagwi ani bagwi problem wngliya. Phiya bo samungno ang saichung simi chawi thangkhe na no ba. Ani naharmung tamo wngnani nangnai, ang to mannai no, ani logi logi chini gana o je samung khainai rok, chini gana o je channel samung khainai rok, borok bo engagement manthung, borok bo aggregation card manthung, borok bo patta manthung, borok bo government engagement manthung, abono chini naharmung. Phiya ba a sanmungno manani thangkha hwnkhe saichung kwnwi sanwi wngliya. Saichung kwnwi sanmano government, ADC government, sorkar, neta, montri, kebo patta rwya. Aboni bagwi chini naharmung obono chwng pal khe se khorang tisalainai. Thangnai o chwng ADC ni CM bai Sanajaro thangwi malailaikha. Chini demand rokno chwng unofficially phano verbally bono chwng sakha. Ani kok samani jorao ang sakha, jodi chini samungno chwng manya hwnkha khe, ghonta kaisa, ghonta kaisa jora abono chwng Khumulwng lamao achuk kha hwnkha khe, camera lamao rwui abo message borok thangwi sogwi nai. Khumulwngo simi ya, jatiyo sorogo ghonta kaisani bagwi phano chwng camera hao beraui sorogo berai achuk kha hwnkhe bo message state government ni against o bo hai khe thangwi sogwi no. Phiya ba abo hai chwng khatte khe step nahar glak. Chwng sujuk rwjanai, somoi rwjanai government no chini manthaino manani bagwi. Aboni logi logi manthai manani bagwi simi ya. Bwskango 2023 election phai tongo. Lai thangnai jorao 2008, 2013, 2018 Bidhan Sabha laikha, ADC election laikha, kwbangma election phaio thango. Phiya ba election rogo chwng field o ongkhorna thang khe tamo nukjak. Kaisa political party bini favor o chwng use khaiya khe chwngno bunani toknani humki, chwngno bike swbai rwnani humki, chwngno bwtharwi phirnani humki, chini nok sokse rwnani humki. Phiya ba chwng obo hai organization motha kaisa chwng thansa wnglai thangkha khe ang kha khaio, kuno political party ni khomota tongla kebono Mandai o ringnani, kebono Khumulwng ringnani, soi kubui kaisa kubui koktwma pirmani yagulo abo wngthung bini party ni against o kok sajakha. Phiya ba chini samung wngkha khe chwng kubui kok sanani. Chwng kebono kha phurnani ya, chwng haste haphang phano wngthung, ADC haphang phano wngthung kha phurnani bagwi ya. Chini samung wngkha khe je deprive chini Tiprasarok je nangkukmani manthai soktaini karjagwi tongmani abono chwng khorang tisanani, lama kwrwi, twi kwrwi, mairung manya, ration card manya, government ni kwbangma facilities manya, abono chwng kok tisanani. A kok sana thangdi no kuno political kaisa party ni kok sajak nang khe abono chwng bono target khai samani ya. Abo borok bujinani nangnai. Abo chwng chini Tiprasani manthai soktaini bagwi chini je khlaitai, chini je kortobbo abono se chwng palon khaina thango. Chwng kuno political kaisa party no joliwi a samung khaina thangmani ya. Aboni bagwi chwng obo hai motha rok nango, obo hai organization rok nango. Norok tini oro phaimani bo abo hai naharmung tini aswk phai sokphai khna. Tini oro simi ya, paithak jora twi o motha bai kwrwngwi tongnani bagwi, Khumulwng Press Club bai kwrwngwi tongnani bagwi chwng jotono chini o naharmung tongnani nangnai. Aphuruno chini jotoni manthai chwng mannai. Kaisa kwnwi channel simi enlistment manwi thangwi, kaisa kwnwi reporter simi accreditation card manwi thangwi chini naharmung wngwi thanglak. O jagao wngya wngya phano 45 jodi no attendance tongkha khe chini members rok participate khaijak tongkha khe, je register channel o samung khlaijak bini identification tongwi tongkha khe, at least 50% borok no government rwna wngthung accreditation card. Accreditation card mamani bisingtwi government ni kaisa government approved nwng media, government approved nwng journalist wngwi thango. A card ni bisingtwi nwng bus rok bai kunu jaga thangna thangphini bo, Guwahati Bhavan, Agartala, Delhi o thangwi Delhi Bhavan rogo nwng aboni facilities manwi mano. Kwbangma aboni facilities tongo. Chwng aborokno manani bagwi chwng chaitok lainai, chwng dabi tisa lainai. Tei obo hai kheno chwng bwskangni jora rogo jora nahar lainai Khumulwng Press Club ni logi logi je Tipra Motha, Tipra Mothani adong rok. Tei obono karwibo alka je motha tongnai rok, khurang phano wngthung, association phano wngthung, union phano wngthung, chwng thansa kheno chini manthai rokno khurang tisanai. O jagao Khumulwng Press Club hwnkhe abo Tiprani, Khumulwng Press Club o hwnkhe khurangni borok phailiya. Abo hai mansikota chini thani swkakmung. Chwng je thansa ni tabuk sisai phaimani jorao bo khe khurangni, bo khe association ni hinwi swkakmungni a uansukmung kebo thani ta tubu thung. Chwng swkango bo nugwi mankha, o motha khanani swkang, o mothani against o kwbangma kok sajakha. Khumulwng Press Club no sanani swkang, government no jephuru chwng hasteni CM no chwng application rwo. Chwng jephuru deputation rwo, aphuru rokbo sajakha je o motha rok kaisa political party ni, obo kwchakni mang, obo kuphurni mang, obo kosomni borok rok mang se, borokno ta rwjak thung hwnwi. Secretariat o porjonto thangwi CM ni table o porjonto abo hai complaint rwikha. Phiya agini rok sabo buini dophani borok ya. Abo to Tiprasa ya, alka bosongni thangwi CM ni table o, o borok rok bebak kwchak mang hwnwi kebo apni khe sailiya na, sabo borok chini Tiprasani bisingo no. Wansugwi nai nai sidi, chini Tiprasani hamkraino okra chakra rok kwbangma borokni phone ang agi khnamani. Aphuru ang kuchuk thangya. Chini Tiprasani hamkraino sabo kebengwi tongba, wanjwi ya, buini dophani borok ya. Sabo, chwng bai chwng. Nini ganani borok, chini ganani borok, chwng bai baksa khorang tisanai borok. Belai uanama singcha. Phiyaba tabukbo bini aptwi hai, borokni abo hai uansukmung hamyarokno khibi manya hwnkha khe bwsakni jorarokbo bo jora naharthung, kaham khe deeply uansukthung. Oro organization, motha, Khumulwng Press Club khajakmani particular account ni hamkraini bagwi ya, joto media ni hamkraini bagwi. Khana kuno forum ni borok chopropjak kha hwnkha hwnkhe, eba Khumulwng Press Club o membership nahaya borok media person chopropjak khe chwng ki khorang tisiya tongnai diba Khumulwng Press Club eba o Tipra Mothani adong rok. Abo hai wngwi manglak, Tripura haste jekunu Tiprasa chopropjak kha hwnkha hwnkhe, bo butok khlaijak kha hwnkha hwnkhe, bo humki rwjak kha hwnkha hwnkhe, bo case khlaijak kha hwnkhe, ereng ereng chwng a jagao no thangwi sugwinai, chwng a chobao no bo bai baksa khorang tisanai. Ang aswk lok yabwi paithak thasing Tipra Mothani kisa kisa ang report eba chwng bahai khe chenglaikha, bo jagao chenglaikha, abono kisa ang sanani thangana. Thasing president bo sanani chaitok kha, plus chini vice president bo sanani chaitok kha. Swrangchakni tangnogo puila chwng chini o Tipra Mothano chenglaimani. Phiya aboni sai swkang tei kisa kok tongo. Tripura Indigenous People Press Association bumung wngnani swkang tei kaisa chini mothani bumung tongmani. Abo kwcharo se swlaijago, baksa borok tini kwtal phainairok eba kwcharo je membership nahairok saimaya na. Lai thangnai 11 tarik May 2018 o Tiprasarokni bagwi kaisa kokthum bedego samung khlainai motha tongna nango hwnwi chwng 11 tarik May 2018 bisio Supari Bagan Krishnanagarni Swrangchati office o achuk laikha. Aphuru chwng second date narwkjakha, o Tiprasa motha khajaknani bagwi 13 tarik May 2018 o tei salsa achuk lainai, plus joto je karjak bororok, borokno bo chwng ringwi khoroksa borok karjakya. Hinkhe chwng ringwi kaisa motha khlainai hinwi, kaisa committee khlainai hinwi. Aphuru Swrangchati wngthung, Kok Tripura wngthung, je o professional o Tiprasa rok samung khainai jotono ringhorjak kha. Plus a dino chwng 13 tarikh o haino hai Swrangchati office o achuk lai phirkha. Aphuru kwbangma okra rok tongo, chini Tiprasa ni bisingo o professional o samung khaiya borok rok bo manjak kha. A meeting o no, a meeting o no chwng executive committee form khaijak kha. Phiya ba mothani bumung khe chwng aphuru bo rwjak ya kho. Ang kisa bumung sai thang chini aphuru ni executive body rok 2018 sono je khajakmani. President tongo Shivaji Debbarma, je Swrangchati tangmani o jaga. Vice President Manon Debbarma, bo Khumpui ni Tangkura. Secretary Ranjit Debbarma, ang sak bai thang. Assistant Secretary Bimol Debbarma, Bimol hwnkhe joto borok sini manliya na, Loba Khowai ni. Bo aphuru kaisa paijak, o mothani Assistant Secretary. Treasurer aphuru, treasurer tongjak kha takhuk, aphuru bo pastor no takhuk Nirpesh Debbarma. Tai members o tongo takhuk Sachin Debbarma, Sachin hwnkhe Mandai ni, bini aphuru tamo chini bumung tamo? Yarwng, Yarwng. Hanif Ali, bo Robindra, Rajing Tripura. Takhuk Milton Debbarma, bo bini aphuru kaisa Hamari cable network kaisa channel tongmani. Pali. Tai Bishu Debbarma, o, Bishu Debbarma, Monica Debbarma, Benjamin Debbarma. Oborok wngkha aphuru ni je puila chini Tiprasa ni bisingo o professional ni wngwi committee khajakmani. Member o Sachin Debbarma, Hanif Ali, Benjamin, Milton, Bishu tei Monica. Monica hwnkha khe Swrangchati tangnok ni khna. Aboni yagulo chwng haino hai 27 tarik May o chwng haino hai Swrangchati office o achuk laikha. Chini o mothani bumung tamo narwkjaknai hwnwi. Aphuru no kaisa proposal kasai phaikha, North East Indian Mongolian Media Association hwnwi, short form o NEIMMA, North East Indian Mongolian Media Association. Nima. Jotono khna torjak bai chwng jotono Mongolian no hwnwi chwng aphuru kha phurjak ya, abono chini bumung narwk laijak kha. Tei abo yagulo twrwk twrwk chini samung chwng swkango abo bai thanglaikha committee form mani yagulo. Abo yagulo 30 tarikh o haino hai chwng 30 tarikh May 2018 o chwng advisory committee ni bagwi Heritage je conference hall o chwng meeting achuk laijak kha. A meeting o je manjaknai rok to saiman khna, sabo sabo manjak kha. Advisory committee ni bagwi chwng kwbangma chini bisingo chwng ring kha. Aphuru manjak phaikha chini bukhuk okra Torobala Debbarma, takhuk Doctor Debdulal Tripura, takhuk Doctor Bijoy Debbarma, takhuk okra dophani samung kaham khlainai, TSF ni founder eba TSF ni agi swkango samung khai phainai, takhuk okra Bonmali Debbarma, aphuru manjak phaikha dophani samung khainai, takhuk kwrwikha, thwi thangkha, COVID-19 manjagwi takhuk okra Subol Debbarma, manjak kha Jubindra Debbarma. Abo hai khe chini bisingo o professional ni phatarni borok bo kwbangma okra chakra rok chwngno encourage khainani bagwi advisory committee o borok hai manjak hwnwi chwng nugwi mankha. Phiya ba a meeting ni yagulo o mothani president sakbai kha je Shivaji, obo wngkha khe chwng organization form khainani bo Swrangchati office o no, mane bini oro thangwi no, alka meeting bo bini oro thangwi no, chwng Champaknagar ni simi thangwi meeting khlaio, swkangni jora bo chikon chikon kok salai tongo. Phiya ba chwng a office ni kutulwi je mothani president ni bini activities aswk kaham nukjakliya. Aboni bagwi chwng kwbangma jora chini mothani lek boyem meeting khlaijakliya, communication kwrwi kha. Ang sak baithang secretary ni meeting ni bagwi ring phano president bo aro phai sokphaiya alka jaga rogo. Aboni bagwi 1-2 bosor kwcharo gap wng thangkha chini mothani samung. Aboni yagulo chwng haino hai o committee o committee chwng uansuk lai phikha, ang pastor bai bo sak baithang kok salaikha. Chwng to kaisa bo hai khe motha khajak, phiya ba inactive, tamo khailainai chwng. Chwng phaidi jotono haino hai tei se ringlaiwi chwng achuk lai phinai. Hwnwi abo hai khe bar bedi chwng kok salaikha, haino hai chini senior aphuru tongmani bagwi da amsuk bono bo ringhorjakha, takhuk Manasono ringhorjakha. Abo hai khe chwng haino hai 18 tarik March 2020, chwng haino hai Swrangchati office o office o tei kuno jaga ya. Tamni hwnkha khe alka jaga o meeting call khai khe chwng Swrangchati ni malik eba o mothani president no chwng manya. Aboni bagwi chwng haino hai aro achuk laikha. Aphuru chwng nugwi mankha okra rok chini DSP sir Tarun Debbarma, sak baithang bo tongkha, Chandra Shekhar, engineer Jyotirmoy. Chini bisingo jotono ringwi chwng abino uansuk laikha, kwbangma kok tisalaimani yagulo kaisa proposal khaisok laikha, kwtal khe kaisa committee form khaijak sinai. Jehetu aswk bosor, 2 bosor lai thangkha, mayor bo paikha, hwnkhe je samung khainai rok bo inactive ni bagwi kwtal khe chwng phaidi kaisa committee khlai sini hinwi kok kalaikha. Erpore proposal tubujak kha o jaga o. Puilano president ni bagwi proposal tubujak kha, tabukni je present president Angsu Debbarma no proposal kamani yagulo jotono somorthon khlai abono bosina hwnlaikha. A salni simi no March, 18 March 2020 ni simi president wngwi phaikha. Aboni yagulo vice president ni bagwi bumung kasai phaikha agini kwcham president tongnai Shibaji, bono vice president tubujak kha. Tei secretary bumungo haino hai ani bumung phaikha Ranjit Debbarma. Assistant secretary achuk thaio Manoj Debbarma ni bumung phai sok phaikha. Treasurer o takhuk Omolyo ni bumung phai sok phaikha. A salni simi chwng aphuru bo Aphuru bo chini je agini organization bumung swlaijak ya kho. Phiya ba a salono proposal kalaikha je chwng tangwi Mongolian bumung narwknai, chwng tangwi North East narwknai. Chwng to kaisa state ni se, chwng kaisa North East ni organization wngnani thangkha, hwnkhe kwbangma state ni participant nango. Aboni bagwi okra rok advice khaimani bisingtwi kwtal khe bumung kaisa narwkjak sinai hwnwi aphuru bumung narwkjak kha Tripura Indigenous People Press Association. Abo o state ni simi no participate tongnai, North East ni bumung no bad khe rwkha, Mongolian bumung no bad khe rwkha. Phiya ba aboni yagulo chwng nugwi mankha je real fact, bumung change khaijakmani twi kisu ongso kha phunukjakliya. A salni simi vice president no chwng kuno meeting o manliya. Wngkhana bo puila o president tongmani, erpore president bini bumung phailiya ni bagwi abo ekta fact wng thangkha. Aboni yagulo kwbangma samungno chwng chini vice president no manliya wngwi phaikha. Aboni yagulo chwng twrwk twrwk chini activity samung suru khailaikha, chwng membership rok nahalaikha. Kwcharo chwng 4 tarik April 2020, takhuk Probir Debbarma. Probir phano bo Kokborok manya Probir, town ya Probir Debbarma town o tongnai. Bini bupha thwimani. Bini bupha thwimani reason no twi chwng mothani tang okra rok bini nogo thangwi chwng chini rang puisa bai phol phokola rok pailaiwi mothani bumung bai chwng bini nukhungo thanglaikha, bono santona rwlaikha, bo bai kok kaham salaikha. Abo hai kheno kwcharo haino hai chini mothani no adong takhuk Amit bini babu thwimani. Bini nogo bo thanglai chwng mothani president, assistant secretary ang sak bai kha, tei Rumi bo adino sogwi kha, mothani hinwi chwng phol phokola rok paiwi chubachu khlainani thanglaikha. Aboni yagulo chwng haino hai 26 tarik April 2020, Ambasani Manik Rai tei Bisram Kami abo Kulai village committee ni under o khobjago Ambasa. Corona ni belai, corona bemar belai chatarang tongmani jora, lockdown kwlai tong aphuru, borok rok machaya ma nungya, chwng uansuk laikha, mothani bisingtwi abo hai machaya ma nungya, biyalo kwlaijak lukurokno chubachu khlai mankhe bahai wngwi. Aboni bagwi chwng o kainwi kami o thangwi sogwi laikha. A jaga o chwng wngya wngya hwnphano 200 families no chwng mairum 10 kg, 1 kg alu, 400 gram berma, sapan, tei moso, thok, soyabin rok chwng yaphar laikha. Belai khe a salo chwng chini social activity samung khainani thangwi chini bisingo khatungmung nukjakha. Kwbangma borok participate khaiya thangwi belai tongthokmung manwi phaikha, bwrwirokno chubachu khlaimani bisingtwi. Aboni yagulo chwng haino hai chwng jointly 2nd May 2020 o Tipra Motha, Tipra Mothani bisingtwi, Boro Moidan, Khowaini baki Boro Moidano chwng haino hai thanglaiwi, a salo khe tabuk je Tipra Motha tongnai, Tipra to Tipra Motha ya, tabuk to Tipra political party se wngkha bo. Tipra bai Tipa jointly chwng Khowai o thangwi baki Boro Moidano mairum yaphar laikha, mairum bak laikha. Aphuru manjak, aphuru to Daku Ronel MDC wngya kho. Abo hai chubachu rok khlaikha, chwng free of cost sapan rok bak laikha, free of cost mask rok bak laikha. Tei aboni bisingtwi bo chini organization ni je khatungmung, tongthokmung, kaisa participate khlaimani bagwi aro bo chwng belai kaisa kaham achievement nukjakha. Aboni yagulo chwng haino hai 13 tarik April 2020 chwng Khumulwng Nuai Hall o free mask tei sanitizer bakjakha. Aro phai manjak khaikha Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar, phai manjak khaikha Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surojit Pal, phai manjak khaikha hasteni je salka hasteni MP Protima Bhumik, bini bisingtwi bo bini particular bini sak baithang bo mask rok, sanitizer rok bagwi kwlangmani rok chwng nugwi mankha. Chini koktwma thumnai Tiprasa adongrokni yago. Tei a salono chwng bini bukhuk chwng nai mankha je chini free health insurance ni bagwi chwngno Gramin Bank ni bwkhaktwi form fill up khai rwkha khe, je free health insurance chwng facilities bo chwngno sai kwlangkha, declare khai kwlangmani. Phiya abo tabuk kwchajak chwng form fill up khai rwjakya ni bagwi chwng bwskangni jorao abono continue khlaiyani. Aboni yagulo kwrwk kwrwk ang ekta bai ekta sai thangno, 24 tarik June 2020 o chwng chini mothani bwkhaktwi Tripura Journalist Union ni recognition manani bagwi chwng application khlaikha. Application khlaimani yagulono a dinono borokni board meeting achukha. Board meeting achukwi borok kaisa borokni agenda pass khlaiwi chwngno chithi borok rwkha tei borok press release khaikha. O jaga o 2 number o nainani oro Bangla bai borok swikha, jehetu Bangla, Tripura Journalist Union ni aro rok ba. রাজ্যের জনজাতি সাংবাদিক সংগঠন ত্রিপুরা indigenous people press অ্যাসোসিয়েশনকে ত্রিপুরা journalist ইউনিয়নের সহযোগী সংগঠন হিসাবে সম্মতি প্রদান করা হয়েছে। Borokni executive abo pass khaiwi, borokni mothani recognize motha hisabe chwngno Tripura o first time je kono kaisa Tiprasa organization obo hai khe recognition manmani. Aboni yagulo newspaper o bo kwlakha, website o bo kwlakha, o jaga o chini mothani bumung rok phai sokphaikha, recognition manmani rok phai sokphaikha. Aboni yagulo chwng bo haino chini mothani bwkhaktwi press release rok phaikha, rwjakha, o press release no bo haino hai borokno bo chwng rohorjakha. Aboni yagulo 25 tarik June 2020 20 salmari o chwng Agartala Press Club o chini mothani bwkhaktwi kaisa press meet khaikha. Press meet o chwng chaita agenda no tini chwng chini sanmung no tisaka. Aboni logi logi a sanmung no twlangwi press meet ni logi logi o no chwng secretariat o thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb ni thani deputation yapharlaikha. Chini sanmung tamo tamo tong hwnmani le Khumulwngo Tiprasa rokni bagwi kaisa press club khlaijaknani wngthung. Puilano chini sanmung obo, first time chini motha sanmung tisamani first ek number o Khumulwngo kaisa Tiprasa rokni bagwi simino kaisa press club haste haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakthung. Dui number o tongo Tiprasa media rokni bagwi accreditation card choli khlaijakthung. Haching ang twi samani accreditation card, government ni bwkhaktwi je identification card rwjakna wngthung. Tin number o tongo Tiprasa media rokni bagwi security provide khainani bagwi, chokropung rokni yakni katinani bagwi government kaisa security ni bagwi kaisa kok rwthung, abo hai khe chwng tin number o samung tisaka. Char number o tongo ICA bedego Kokborok channel rokno, je tabuk tongnai Kokborok channel rokno accreditation, enlistment, sorry, accreditation ya, enlistment rwjakna wngthung, eba ICA ni under o include khaijakna wngthung hinwi chwng o chaita sanmung no twlang thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb ni thani chwng deputation yapharnani thanglaikha. Chini o deputation o chini recognized motha eba union, Tripura Journalist Union ni secretary Pranab Sarkar, obo hai kheno Agartala Press Club ni adong Surojit Pal, obo hai kheno montri okra gosi rohorkha, norokni o sanmung belai khe nangmani, norokni o sanmung daktino supungjaknai hinwi. O salo chini bagwi belai khe laibumao tongjaknai kaisa sal, chini bagwi kaisa itihasik sal hinwi mano. Kaisa susru Tiprasa Kokborok media o samung khlainai kaisa organization, hasteni montri okra bai malaiwi obo hai khe chwng sanmung tisai manmani sal. Oboni sai swkang hasteo kwbangma haphang no lai thangkha. Phiyaba kuno haphangni jorao chwng haphangni montri okra bai malaiwi sak baithang, khuk baithang, bwskang bwskang achugwi kok salai manmani abo hai jora kaham chwng manya kho. Aboni yagulo chwng haino hai 1st October 2020 salmari o Tripura Electronic Media Society bai kaisa jointly meeting achuklaiwi chini sanmung bono twi sanmung kotor tisanani bagwi, chabao ongkhornani bagwi agenda rok, manuk rok pass khlai baikha. Aboni yagulo chini nasingmani, chini sanmung nasingmani paithak sal phai sokphaikha, 12 tarik February 2021, haste haphangni bwkhaktwi Khumulwng Press Club ni gosimung 12 tarik February 2021 o kaisa notification tikhlaijakha, Tripura government ni bwkhaktwi Khumulwng Press Club no swikriti rwjakha, abo TTAADC no notification ni bisingtwi saklaimung rwjakha eba order rohorjakha, borokni bagwi Khumulwng Press Club ni kaisa thai eba nok swikriti rwjakthung, allotment khaijakthung hwnwi. A koktwmano chwng chini WhatsApp o, o notification o manmani yagulo no chini thani belai tongthokmung phai sokphaikha je chini samung paithak jora twi aswk choba kotor khai manya phano chwng last obdi haste haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakha, gosimung mankha, ADC haphangno notification rohorjakha. Aboni yagulo chwng haino hai 12 tarikh o gosimung rwjakmani yagulo no 13 tarikh o chwng chini Tipra Motha, Tripura Indigenous People Press Association, chwng Khumulwng Press Club gosimung manphano Khumulwng Press Club ni kuno committee kwrwini bagwi chwng haste haphangni CM no kha kuphur kha kaham yapharnani bagwi chwng o mothano Khumulwng Press Club plus Tipra Motha wngwi hasteni montri okra ni thani thanglaikha kha kuphur yapharlainani bagwi. Tei chwng bini quarter o thangwi bono kha kuphur yapharlaikha, kha kaham yapharlaikha, khumrok yapharlaikha. Obo hai kheno thik adini sarikano haino hai Khumulwng Press Club ni je allotment rwjakmani a thaio phaiwi hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, bini logi o ST Corporation ni Chairman Takhuk Mongol Debbarma, borok phaiwi chwngbai baksa tongthokmani participate khlai phaikha. Obo hai khe chini Khumulwng Press Club achaikha, songchajakha. Chwrai bwsa ekdom yakni tere tere misil misil himnani chengkha. Tabukbo sikla sok sok yakgo himwi tongo. A himungni lamao tini Tipra Mothani annual meeting o phano Khumulwng Press Club ni kaisa kusu kok nangwi thangsinai, tamni hwnkhe obo bai obo nangkukni bagwi. Khumulwng Press Club ni naharmungno supungnani bagwi chwng joto o kokphur medogo samung khlainairok chwng pal baksa, yapri baksa, uansukmung thansa wngnani nangnai. Tamni bagwi hwnkha khe Khumulwng Press Club ni je sanmung, abo Khumulwng Press Club ni sanmung ya, abo particular ani baithangni hamkraini bagwi sanmung, abo particular nini baithangni bagwi, nini baithang hamkraini bagwi, o manthaini bagwi o sanmung. Aboni bagwi chwng Tipra Motha simi ya, khorang wngthung eba bwskangni salo je je organization, Tiprasa organization achaithung achainai, a joto organization Khumulwng Press Club ni under o tongwi, Khumulwng Press Club ni chobao pal baksa, yapri baksa wnglai mankha kheno chwng chini sanmung rokno, chini emang tongmani rokno chwng mukthang khlai mana hwnwi ang uansugo. Jora kolok aswk nahar glak, kwtal phainai rok eba o professional o kwtal rok norok labra chabwi akaima hai phano wngjaknai, mui kothok to o jagao ma chaglak, kok kothok o jagao kok morok rok bo sajaglak, eba Rumi song hai artist borok rok phai rwchapmung khwnathok kok morok rok bo chwng khna rwnai, abo hai motha bai ya, chwng abo hai leader bai ya. Chwng je kubui abono sai khwlai khwlai sanai rok, nono joli thangkhe joli hwnwi sanai, choba khlaina nangsinai hwnkhe choba bo ongkhorlainai nangnai, abo hai borok rok mangsa o jaga o aswk entertainment borok ya ta, aboni bagwi entertainment chwng khlai manglak. Paithak phasing obono tini chwng tangwi o jaga o hothat ringlaimani nangmani ba short jorani bisingo, salsa salnwini bisingo Tipra Mothani first annual meeting ringlainani nangkha hwnmani le chwng nukjakha Khumulwng Press Club ni je committee, same a committee no Tipra Motha bo a committee rokno lead khlai tongkha, lead khlai tongo. Samung officially samung khaina thangthani bo Tipra Mothani president khe sabo hwnwi swngjak khe thik Ongsomoi Debbarma khe yak tisana nang. Alka meeting rogo participate khaina thangkha khe. Hwnkhe Khumulwng Press Club ni president sabo ba secretary sabo hwnkhe o borok borok yak tisana nango. Aboni bagwi bosor kaisa actually niyom hwnkhe to 2 bosorni yagulo executive reform khaina nangmani eba motha kwtal khaina nangmani. Phiyaba bosor kaisa ni kwcharono chwng uansuk laikha Khumulwng Press Club wngwi thangmani bagwi Khumulwng Press Club to main committee thangkha ba Tipra Motha bo tei kaisa kwtal generation. Khoroksa borok, khoroksa post no wngthung, one man, one post. Aboni bagwi kwtal borok rokno yaphak khe bahai wngno hwnwi chwng uansuk laiwi jotoni bwskango tini prostab tubujaknai. Aboni bagwi o meeting ringjak kha. Obono karwibo chini manthai sokthai rokno twi chwng Khumulwng Press Club simi ya. Chwng Khumulwng Press Club ni logi logi Tipra Motha, Khorang, eba bwskangni salo je kwtal organization khajaknai, oborok thansa khe se chwng SDP ni thani deputation yapharnani nango. Oborok chwng thansa khe se ADC ni CM ni thani, chini hasteni Maharaja Bubagra Pradyot Kishore ni thani, hasteni CM Biplab Deb ni thani, eba kuno political party ni thani chwng samung no twlangwi chwng deputation no yapharnani nangwi tongkha. Eba khe wngwi mano kuno house ni kuno media person chopropjak kha, butok khlaijak kha, humki rijak kha, nok nukhung swbai sukrupan khlaijagwi mano. A jorao chwng lamao chobao ongkhornani hwnkhe Chwng Khumulwng Press Club simi ya, eba Tipra Motha simi ya, eba Phuram simi ya, chwng pal baksa khe se oro char pasta organization tongkha khe char pasta se chwng pal khe aboni against o chwng nangkha hwnkhe naharo achuknai, nangkha hwnkhe LGP ni thani deputation o thangnai, nangkha hwnkhe police headquarter o thangwi chwng dhorna rwnai. Aboni bagwi bwskango chini kwbangma choba kotor tongo, samung kotor tongo. Chwng kaisa motha kisa borok rok yago simi tongyawi, abo hai samung rok jotoni yaphago, jotoni naharmung bai, jotoni uansukmung kaham bai obtwi hai motha rok twi duljakthung hwnwi no tini o meeting no ringjakmani. Chwng chini first session paimani yagulo free discussion rogo thanglainai. Free discussion o khoroksa khoroknwini bumung saklai borokno puila sanani jora rwjaknai. Aboni yagulo jotonino rights tongnai, jotonino sathai sanani muchungmani jora rwjaknai. O mothano twi dulwi thangthani bo, bo hai agenda rok, bo hai khlaikha rok, bo hai borokno chwng chini bwskangni tini je chongjaknai post rok, sabono secretary rwthai, sabono president rwthai, sabono treasurer rwthai, aborok norok uansugwi norokni proposal, norokni agenda rokno o jagao tisadi. Swkango kwbangma borok rok obtwi hai meeting rogo, annual conference rogo participate khaiya borok rok bo norok tini o jagao kwtal phainai rok norok bo norokni muchungma rokno o jagao prostab rwdi. Tangwi hwnkhe kwtal kwtal chini prostab rok khai sokpai kheno bahai khe samung khainai. Sudu Tipra simi ya Khumulwng Press Club bai khe samung khainai norok aborokno bo o jagao mankha hwnkhe thaiya thainai da rok khlai kok sai mankhe chawano hinwi mansogo. Iyo bo hai kheno jehetu ang ba tinini agini swkang je executive committee tini sak jora twino obo dissolve khaijaknai ba ang kwcham o mothani secretary wngwi obono koimung narwgo tini norokno je form norok yaphao yapharjakha abono fill up khai rwkhana. Fill up khaimani logi logi obono mothani registration khaijakthung, membership rwjakthung. Bwskangni je kwtal committee rok bwswk membership fees wngnai, monthly fees bwswk wngnai, borok abo decide khlaithung. Aboni logi logi kaisa koimung wngkha khe chwng o mothao membership nangnani bagwi wngthung bo YouTuber, wngthung bo Facebook page, wngthung bo tei kisa professional bai kwrwngjak, chwng camera bai kwrwngjak, chwng video camera bai kwrwngjak, chwng DSLR bai kwrwngjak, social media bai kwrwngjak, jotono o organization o membership naharwi mano eba naharjakthung, naharthung jotono. Tei obo hai kheno paithak ang secretary wngwi chini bothor bisi chabo samung khlaimani kwbangma lack point tongo. Ang sak baithang ani bo kwbangma lack point tongo, kwbangma bul truti tongo. Abo simi ya mothani president, vice president, assistant secretary, cashier, sitwi siya kwtwi kwbangma bul branti rok wngkha na. Eba kebono kok sathani thaisa laisa sajagwi tongmani rokbo tongkha na. Abono norok jotono pal baksa hinwi uansugwi, ganani borok hinwi uansugwi, chwng motha kaisa hinwi uansugwi, chini je bul truti tongmani rokno norok khoma khai rwjabaidi. Tei bwskangni salo chwng obono swmai narwknai, jesa phano bwskangni jorao secretary manthung, president manthung, chwng borokno gosiwi naharwi borokni dagimung bai, borokni direction bai chwng Khumulwng Press Club ni secretary phano wngthung, president phano wngthung, chwng bo maniwi solinai, chwng bo gosiwi naharnai. Obo hai kheno joto membership naharjak, joto adang rokbo borokni dagimung bai tongwi chini manthai sokthai rokno supungwi manani bagwi chwng jobabo pal baksa ongkhorlai mankha kheno chini je emang supungjago hinwi uansugo. Ang tei aswk jora borok nahaiya, chini oboni yagulo bo tei panda program kwtal rok tongphuru ba, haino hai jora ang chini twiphangno yapharwi. Hambai.